Anne 5.000 lira versene. Param yok. Ben gidiyorum o zaman. Ödevlerim var. Hadi git bakalım. Güle güle kendine cici bak anne. Oha, bir tane kovam eksik. Önce kapıyı kapatmalıyım. Annemin sırrımı öğrenmemesi için en sıkı önlemleri almalıyım. Artık bu kova işini gönül rahatlığıyla halledebilirim. Eyvah! Annem geldi bile. Daha çok hızlanmam gerek. Böyle bir duvar beni durduramaz. Neyse ki benden hızlısı mezarda. Ay, bu sefer çok geç kaldım. Sonunda seni buldum hain evlat. Merhaba büyük anne. Bu çamaşır makinesini senin için icat ettim. Artık elinle yıkamak yok, tamam mı? Vay canına, bu makine nasıl çalışıyor? Çok basit aslında. Kıyafetleri içine koyuyorsun, düğmeye basıyorsun ve kendi kendine hiç yorulmadan mis gibi yıkıyor. Sonrasında elbiselerini asıyorsun zaten. İşte bu kadar basit. Sen gerçekten harikasın torunum. Allah uzun ömürler versin sana. Hepimize inşallah. Seni iyi ki ben doğurmuşum güzel oğlum.